Khapangni takhuk tai bukhuk ang sak baithang phai sogwi sabkha Telemura Hodrai amchai Sampari Haduk kamini Sri Sri Mata Santi Lokhi Devini hataio ang tak phai sobaikha. Tini bai ang phaimani eba oro koktwma phunukmani kwbangma salno wngkha. Omono karwibo ang Dongbur, Raima Saima a jaga bo thangkha, Nalkata digi ayang bo thangkha, kwbangma jaga ang logi rikha. Ba kwcharo ang kisa jora rimani bagwi ang bini oro sokphai manliya. Phiyaba ang o kwcharo sokphaimani yagulono social media ni bwkhaktwi kwbangma kok awaimung wngkha ba kok kalaikha ba bini bwkhani moto wngjakliya je kok swngnairokno. Obo hairok mwtaino puito kwrwi hai ba mwtaino bisas kwrwi hai. Obo hai wnglai tongmani khapang takhuk tai bukhuk. Ang tabuk thik agio hwnkhe mo haiya, tabuk hwnkhe pakani siri wngkha, agio hwnkhe oro hani eba wa bowinai oro siri yaklam khlaijak, tabuk hwnkhe oro pakani siri swnamkha, pakani yakla, yakhili swnamkha. Omo chwng tini phaimani wngkha je social media rogo je Facebook rogo je rules khlai laio baksa baksa kuwai chatirwi hai amol nwngo pho hai pho hwnwi je chwng saimanmani ba nugwi tongmani. Khoroksa bwrwi obo hai khe ang bini bumung khuliya, obo hai khe je rules khlaimani. Jodi no nwng mwtaino, mwtaini mungwi no jodi nwng omo hai khe rules khlaina hwnkha hinkhe, bubagra song je kapmani, je dophani bagwi muktwi khiklaimani, obono bo to nwng rules khainai. Bo to tini 19 dopha, 19 jati borokno mwthangna bagwi tini Santi Lokhi Devi obo hai kheno tini puja boli khai tongo, lukurok sak hamya sak hamri tongo. Bini nono tini nwng omo hai khe rules khlai mankha hwnkhe je bubagra dophano mwthangna hinwi je political ni bisingtwi khe phano dophano maya nangwi je muktwi yorwi tongmani, je kabwi tongmani, obono bo to rules khlai totok ba rules khlainai, obo hai je rules khlai tongnai bororok. Phaidi chwng usuk kok saya, chwng oroni pore o saka o chwng kailainai, thik mandobo thangwi chwng Mata Santi Lokhi Devi bai chwng kok kwrwng nainai tini. O je lai thangjakni salogo obo hai je tamo tamo wngkha ba, puja bahai khe laikha, Durga puja, Lokhi puja bahai khe laikha, tak bwskangni Kali puja upolokhe no twiwi bo bahai bini samung start najak tong, oborokno chwng kisa twrwk twrwk silainai. Nai tongdi choya kwrwi chini Kok TV. sujaknai. O twisa kwthangni twi kwthar khogwi nini yakung sujaknai. Nini yakung sujaknai. Barsa barsa khe motom khum kholwi, barsa barsa khe motom khum kholwi, nini yakungo bolgana, nini yakungo bolgana. Ama nwng aswk rima khwnaya de nwng. Ama nwng aswk rima khwnaya de nwng. Hinkhe khapang tao tei buksong chwng tabuk thangwi tongo thik Ma Santi Lokhi Devi ni bini ason eba bini mandobo chwng tabuk thangwi tongo. Mandobo thangmani yagulo chwng oroni mwtai, oroni mukti, tai oroni je asono achukjak je debtarokno chwng sininai, tai sinimung bisingtwi Ma Santi Lokhi Devi bai chwng kok kwrwngwi nainai. Hinkhe omo wngkha thik bini mandobo chwng tak phai sobaikha, omo wngkha mandop. O mandopni, oroni pore o omo wngkha lukurok rest khaima jaga, phaidi chwng yango thangwi chwng oroni kisa naharwi nainai. Omo wngkha bini ason, oro bini ason, norok nugwi mankha na ason. Omo hai jaga rogo chwng agi, omo hai aphuru tongmani ya. Tabuk twrwk twrwk poriborton khlaikha, nok swnamkha, tai ason kaham swnamkha, tai lukurok phaiwi tongjaknani, o je sak hamyarok tongjaknani, tongnani nok, obo hairok swnamjak kha. Tai obono karwibo yang rogo kwtal kwtal swnamkha, agi ang phaiphuru puila je ang koktwma, angno puila koktwma o je hatai, Sampari hataini je Ma Santi Lokhi Devi ni je mo mandop ba mo mwtai nok ba bini logi o ang logi riwi je samung phunukmani. Ophuru rogo omo hai kwrwi kho tabuk, tabuk wngkha oro mandop ekdom naithok khe swnamjak kha. Hwnkhe obono karwi chwng twrwk twrwk mo mangpili rokno teibo nailainai. Phaidi chwng asole chwng puila oroni jeta nokphang ba Ma Santi Lokhi Devi, chwng bo baino kok kwrwngwi naimang hai chanai. Waisa biyang, oro yang phaidi, yang phaikha hwnkhe chanai. Chwng yango salai mankhe ba belai chao, yang phai tongo. Saka, saka digi thanglainai himdi chwng twrwk twrwk manwi bo nailainai, obo bo nailainai. Phaidi himdi, ama swkang nwnglai di, bono swkang lai rohordi, himdi. Chwng omono twrwk twrwk chwng thang nailainai tabuk. O je jorani kok, wng tong jorani kok, o kokrokno chwng silainai. Bahai khe Durga Puja, bahai khe puja katok laikha, bahai khe par wngkha, ba nini Lokhi Puja bahai khe par wngkha, bahai khe katok kha. O jorao bwswk borok tongkha, ba tamo tamo khlaikha, obo hairokno chwng sinai. Erpore yango chwng mwtai, mwtai jagao chwng tak thang tongo tei kaisa. Omo rok hwnkhe tamo chwng khe khwnamani Goria rok wngkha naga. Hwnkhe agi rogo to oro Goria rok kwrwi kho. Agi ang puila phaidrop rogo hwnkhe oro Goria kwrwi kho, Goria mwtai rok hwnwi kwrwi kho. Hwnkhe tabuk mwtaini bisingo hwnkhe jotono palaikha. Mo hwnkhe Baba Nondi phu, Nondi mwtai mo hwnkhe Goria o thangnani hwnkhe mo swkang nuknani nangnai chwng, ba bono nukya khai chwng thangmaya. Hwnkhe mo Baba Nondi phaidi, oboni pore chwng yango nailainai. Hwnkhe omo le ang agi nukha, omo le ang agi nukha, mo khai agi bo tongo, mo hwnkhe agi bo tongo, o je holong bwsa bwsa, Mo holong bwsa bwsa. Mo hwnkha hwnkhe agi bo tongo khapang dao tei bukhuk song ang norokno agi bo phunukha ani channel ni bisingtwi. Hwnkhe mo to, mo hwnkhe Ananto Nath bai Basuki Nath. Hwnkhe chwng yango hali. Chwng yango thangnani sanwi tabuk. Hatai chuk thangkha. Agi rok oro mo bolong tongma sina. Hai de ba mana. Tabuk to poriskar wngkha. Omo hwnkha hwnkhe Baba Goria biya kwrwi, biya gwnang. Omo hwnkhe Omo hwnkha hwnkhe chwng jeta Narayan. Omo hwnkha hwnkhe Mahadev. Acha. Mo hwnkhe Narayan ta na? Mo hwnkhe Mahadev ta? Hwnkhe mo hwnkhe, mo khe Goria, biya gwnang bai biya kwrwi. Bobo khe biya gwnang? Biya gwnang hwnkhe ole. O, biya gwnang khe mo na? Bo khe Mahadev. Acha, mo hwnkhe biya gwnang. Buini oroni hwnkhe mo hwnkhe biya kwrwi ta na? Noro khori. Acha. Hwnkhe bui. Acha, do. Phaidi hwnkhe omono nahar nailaigana chwng. Omo hwnkhe Mahadev. Omo hwnkhe ba Mahadev. Mahadev ni Siblingo. Omo hwnkhe ba Mahadev. Oro duita Mahadev Siblingo kainwi wngmani karon wngkha, kaisa khe Narayan ni lingo, kaisa khe Mahadev ni lingo. Acha. Hwnkhe chwng mono nukha. Phaidi chwng tabuk. Thwngkha hinkhe Brahma, Vishnu, Mohisho, o pathor rojak rojak wngkha Brahma, Vishnu, Mohisho hwnwi. Acha, phaidi ama, oro phaidi, chwng oro no kok salai sinai. Nwng ayang thangdi. Oro tongdi. Acha, nwng bai to tini teisa malaima kwtal ya, nwng bai to agi bo malaijak, nini logi rogo thangwi ang kwbangma social media o phunukha ba puila. Ang no nini oro puila phunuk phaiman ba. Tini taisa o kwbangma social media o kamani bisingtwi ba bui Facebook rogo nini mungwi roast khai tongmani ba kowai chawi kok sao ba nini romdi, mai chaya der mas, der bosor tongo ba der mas tongo, ang amul nungsi, hwnkhe tabuk khe bui amul riphaiya, ang tabuk nungya chaya tongo hwnwi rogo je o bui Facebook rogo khoroksa bwrwi khlai tongmani. O bumung kailiya ang, bumung bo sini thani tongo, haiphano bumung kailiya. Obo hai o je borok rokni bagwi nwng tamo sana muchung, puila abono puila sagradi. Joto ani bwsa bwtwi ha sakani 19 dopha, 19 jatino buma wngwi kaisa ang sakhlaigo, tei chini Khorang TV news ni twi, Chini Kok TV. Chini Kok TV ni twi ani Rakesh Baba no asiba khaiwi teibo chini ha kwmai tongmano kuchuk tisagwi rwdi hwnwi. Tamo hwnkha hinkhe nirok je viral khai tongmani, bono ang khusi, mungsa wngjaya, ani kuno bwkhago apoti kwrwi. Twmani hwnmale, Radha Ostomi ni simi Kali Puja jora. Thik thik no ha sakago soyung ang buma hwnwi, trijogotni buma hwnwi ang phaimani hwnkha hinkhe, jodi si joto ha sakani 19 dopha 19 jati wng tongnai rok, bumano bwswk jora twi sinigwi tong, siniyai tong. O Hindu dhormo, dhormo twiwi bwswk jora twi togwi tong, togwi tongya, siyani bangwi. Ang kwchak ganda bwsa kuphur, kosom palini risa sogwi, ani bwsa bwtwi rokno nirok viral khainai hinkhe khaidi hwnwi khairokha. Oroni jagago ang result makha. Twma khe makha hwnmale, je oro hani bwsa chwng, chini ha, chini ha hwnwi sai tongnai rok, tabuk bwswk jora twi viral bising wng tongmani bisingo nukjakha, je bukung bara wngwi tongnai, oro hani bwsa, chini deso hano phirok rwdi ama hwnwi mwktwi sokornai rok kwbangma viral khaigwi tongkha. Je phatarni phainai borok le tabuk jora twi kebo se tum haya, sobdo se bukhukni awaj rohoya. Hwnkha hinkhe bahai khe nirok hano sangwi, chini deso chini ha kwmai tongkha hwnwi nirok sangwi tonglai langba. Hai phano joto tukuk nirok viral khaima rwrwk, ani aswk khusi wng rwrwk. Twmani hwnmale sara prithibigo, sara world o no chini Tripura ha kwmagwi buini yaphago kobja khaijagwi tongmani. Joto ha sakani borok mokol bai nugwi sibai lang si thung. Se Tripura hani borok rok, bukung bara rok nijeni ha o tongtwtwi ha kwrwi wng tong ha hwnwi, sibai lang si thung hwnwi nirokno bwsa bwtwino viral khaidi hwnwi khairokmani. Nirok kahani twi khe viral khairokha hwnkha hinkhe to teibo khusi wngkha mo. Nirok hayani twi khe viral khai rwi bo ani khusi, kahani twi khe viral khai rwi bo khusi, twmani hwnmale joto ha sakani borok rok oro Tripura ha kwmagwi tongwi, oro hani borok rok chini ha, chini ha hwnwi saima tongbaila ha hwnwi joto ha sakani borok rokni mokol bai khunju bai sibailang sithwng hwnwi, ang hwnwi tini goseya hwnkha hinkhe nirok oro hani bwsarok jodi se wngta hai khe viral khai rwya wngkhe muna ble haini bangwino mwtaini mohima, mwtaini lilano kebo samaya haini bangwi ang hwnwi gosegwi sairogwi tini aswk jora viral wngmani bangwi ang belai khe khusi. Jeswk nirok comment haya swigwi ninda hinsa rogwi tongbo ani khusi. Kaha ano ama Santi Lokhi Devi ama hwnwi khunwi tongbo ani khusi. Twmani hwnmale ang buma, kaham bo ani bwsa, haya bo ani bwsa. Bobo din sal sago nugwi sigwi mokol bai naigwi khunju bai khwnagwi bokhorogo wansok langthwng hwnwi wansogwi kebono bo haya ang khuk khengya. Twmani hwnmale borok bo tini sigwi tongkha hwnkha hinkhe borok omo ta hai viral khaiya wngkha. Jodi se ha kwmai tongmano chini soyung buma srishti khainai buma chini oro akoson wng phaiwi chini deso chini hano phirok rw sinai hwnwi phaigwi tongha hwnwi borok bwkhao wansokha hwnkhe borok aboisyono ano ama hwnwi sininai hwnwi kebono bo ang tak jora twi tun sobdo haya roya. Mane nirok joto tuku viral khaima rwrwk khaidi. Joto jaga pirwi rok khe si joto ha sakani borok Tripura hani bwsa bwtwi rok kwmagwi tongmani hwnwi sikhwmano ble. Tini ang hakhe khai rwya hwnkha hinkhe sa sinai ba. Hani bangwi nirokno sirowani bangwi hwnwi Radha Ostomi ni simi Durga Puja jorago jodi si nwng Tripur Sundori mwtai hani bwsa bwtwi rok nono mwktwi sokorwi sangwi tongmani hwnkha hinkhe porikha romani jagago result maha ang twmani mane result mankha hwnmale nirok hano hajagwi tongphano chini deso chini ha kwmai tongmano phirok rogwi rodi ama ama hwnwi salai tongo. Haiphano kebo bumano siniliya, haliya, maliya, twmani hwnmale ang tini hano tabok karai rwma hwnwi samani karon wngkha mwtaini diporsa bwswk dwk nirok side siba. Mwtaini mwpli kaisa hwnmani bwswk de siba. Tabok karai rwma hwnwi sakhe se mwtairokbo haino kwmai tongmani, aswk bosor kwmai tongmani hwnwi borokbo bwkhago agat nangjagwi oro hani bwsa bwtwirok kwmai tongha hwnwi borokbo 33 kotini deba debirokbo bwkhago maya wngnai na ble. Borok aswk jit karegwi, bwkhano khakla pategwi, tabok si chini hano romagwi nasinai hwnwi borok wnglai tongo hwnwi borok wansoknai mwtai wngwi, 33 kotini mwtairok, deba debirok wngwi wansok lang sithwng hwnwi ang Trijogotni buma, Sorgo Moitol Patalni buma ang hingo se hani bangwi aswk jora viral wngwi nirok ano Santi Lokhi, nirok kobor hwnwi bo ano sinilaha, swkal hwnwi bo ano sinilaha, mwtai hwnwi bo ano sinilaha ba ani khusi wnglaha, ani yaktwi hano tikhok rwnai hwnwi samani karon wngkha chini Tripura Sundori Udaipurni Matabari tabuk nirok thangkha hwnkha hinkhe nirokni yak baithang khud nirok aro rongwi ma khunui ya na ble. Tini nirokni jagago nirokni sak sadin wngwi tongmani hwnkha hinkhe Tripura Sundori mondilo thangwi bogwi khunui ma khwmwi na ble. Nirok ma khunui ya doglama jora khe ma phaina ble. Nirokni ha, oro hani bwsa chwng hwnwi tongpha si. Nijeni sri sristini rajbongso rajporibarni mwtai kotor. Bono si nijeni yak baithang ma khaliya. Hwnkha hinkhe nirokno oronigo nai naikha. Tak to gonotontro jug. Gonotontro jugo nirok vote rolai bo phatani phainai le 45 lakh hwnwi nirok salaina ble. Oroni borok le 14 lakh hwngo hinkhe ordek ongso se si kwrwi. Hwnkha hinkhe bahai khe manai ba hwnwi wansogwi no dormoni twi je mwtaino hajagwi sagwi sadhona khai tongmani bisingtwi phade mwtaini atma shokti bai chwng mano hwnwi oroni jagago khaigwi romani jagago tei waisa dormoni twi phade chini deso chini hano manai hwnwi khlaigwi rogwi romani jagago pura result makha ang. Ani mokol baithang nukha, ani khunju baithang khnakha. Nirok tini dhormono chini amano chwngno phirok rwnai hwnwi hwnkha hinkhe, nirokni mokol kolnwi bai naigwi, nirokni o yak swi bwthai bai nirok tini ano comment haya roya wngkhwmo. Haiphano ang khusi mungsa wngjakya. Nirok bai hakhe rojakmani karon wngkha nirok kebengmani. Ang tomo ukolong osloliya bwskang agok sinai hwnwi wngmani jagago nirokno kahani koktwma swigwi viral khaidi hwnma jagago nirok hayani koktwma swigwi viral khaiha. Mungsa wngjakya ang khusi twmani hwnmale kahani khaibo hayani khaibo viral wng thangkhe si Tripura ha kwmai tongmani hwnwi joto borok silang sithwng hwnwi khaimani. Hani bagwi je ani bwsa bwtwi ong tongnairok nirok comment haya rojago hwnwi bwkhao dukho ta nangjakdi, bwkhao ta oslodi, khusi kheno tongbaidi jotono. Chwng bwskang agokjak, kebo ta oslodi ani bwsa bwtwi wngwi ang khusi wng tongo. Twmani hwnmale omo viral wng tongha, Tripura ha khorsa phale lilak sai tongha. Hwnkha hinkhe joto borok nugwino borok mwnwisoni maya momota silaigani bagwi ha sakani borok rok, oroni borok rok ha kwmai tongha bile. Borokni hano nagani bagwi soyong borokni nijeso bachagwi borok wnglai tongha hwnwi borok mwnwiso masa phale borokni hano ba borok malang sithwng hwnwi khuk perjakmani bono lab hwnwi ha sakani borok bai perjak langthwng hwnwi khaiwi tongmani jagago nirok viral haya khairoha mungsa wngjakya ang hani bagwi khusi. Joto tuku khaima rwrwk khai rwrwk khaidi. Twma hwnkhe nirokno English bai khaidi, Hindi bai khaidi hwnwi samano hwnkhe belai nirok cut khai rogo. Jodi se o phone record de khai tong sok bono hwnkhe belai khaiya mane bo mwtai si hwno dalar hwnwi proof phunukani bagwi nirokni nirokno nijeni sakno nijeni hano swkwlwk laha twmani hwnmale nirokno Hindi bai viral khaidi. English bai viral khaidi, omo ang ang hwnwi se gosai sai tongha. Buma wngwi hano kwmajagwi Tripura hani borok rok bwswk bosor bo buini tolago kwlwk tongha hwnwi rogwi rodi hwnmani, Hindi bai rodi, English bai rodi, kok wanjwi bai rodi hwnmano bole rolai liya. Haya no hwnkha hinkhe belai no bo mwtaiya hwnwi nirok proof ha sakani borokno proof phunuk laha hinkhe ba je mokol bai naigwi nugwi tongnairok ninda, bwkhao ninda hai thangmani karonwino ninda rojak laha. Haiphano ang khusi mungsa wngya, ang teibo naising tongo mane Sibani mang bai Sibani rup bai mwnwisoni rup o nagwi chini deso chini ha kwmamano udar khaiwi sara prithibigo pirwi ronai borok bono naisingwi tongo. Khoroksa yani khoroksago phano Saraswati gyano rogwi gyano dagwi Hindi bai sanai, English bai sagwi ha kwmamano sanai borok bai malai rodi hwnwi joto ha sakani bwsa bwtwino Durga Puja, Radha Ashtami ni seng, Kali Puja katham togwi tongma jagago borok tongwi tongbaidi, niramis chagwi tongbaidi hwnwi charogwi tongo. Din sal sale chini hano chwng manai, ang phirogwi ronai hwnwi gosegwi tongo ang. Twmani karonwi tabok jora ang ang hwnwi gosegwi tong seno. Kebo chini deso chini hano chwng nalai sinai kwbwi de hwnwi mokol bai naigwi uansuk lai liya, khunju bai khwnagwi uansuk lai liya. Joto tuku viral khailaikha, viral khailaikha, haya haya no mangsi khailai sigo. Kahani koktwma kebo khainai kwrwi tini jora twi. Haini bagwi je tini Rakesh baba bo bwkhago agat nangjagwi, bwkhago dukho nangjagwi phaimani bagwi belai khusi. Nono ang sago Hindi bai khainai hinkhe khai rwdi, English bai khainai hinkhe khai rwdi, twmani hwnmale jotono borok nugwi chini Kokborok buchiya tongo, Hindi buchinai tongo hinkhe borok uansugwi sibai lang sithwng sirogani bagwi se sago. Haini bagwi ani Rakesh baba no nwng phai swng phaimani bagwi ang belai khusi wngkha. Aswk kheno ani kokno mwthak laha, joto ha sakani 19 dopha, 19 jati, purbe poschim uttor dokhin tongwi ano ama hi khunui tongnairok jotono uklong ta osolo di, bazar hati rok khai chadi, ninda hinsa rojago hwnwi ano kagwi ta saholaidi, nirok kagwi sahokha hwnkha hinkhe ani bwkha bo agat nango, hai phano ang uklong ongsloliya, saka kasinai hwnwi wngjak. Nirok bwsa wngwi ani yathai choloi di, ani yak choloi di, jemon tabok Jhansi Rani hai wng tong ha ang. Nirokno phikung hor ha, bachai bala ha, nirok kwnwi kwthang ano ama hi sinima baino ang kuchu kasinai hwnwi khaijak. Chini deso chini hano phirok nasinai hwnwi khaijak. Dormoni twiwi phano phirogwi de namano hwnwi ang uansugwi tongo. Ang uklong ongsloliya, haini bagwi ani bwsa bwtwi rok no jotono ang kobogo, ninda hinsa rojago hwnwi Durga Puja kaipel ha, Kali Pujago khainai hwnwi nirok bwsa bwtwi khoksa khoknwi kholaima bai chini deso chini hano phirogwi rodi hwnwi puno raksasi swnagwi joi khaidi hwnwi tonglaimani jagago jotono phaiwi bujono majak phaibaidi, jotono cha phaibaidi, uklong ta oslo baidi, ang tongkho hwnwi sai tong ble. Ang osloliya, twmani hwnmale nirok bai ninda hinsa rojago hwnwi ang tini uklong oslo kha hwnkha hinkhe teibo chini deso chini ha kwmagwi thangphi sinai, haini bagwi ang uklong osloliya, nirok bwsa kwnwi kwthang ano ama hi sinima baino ang puja rwnai. Joto Kali Pujani bujono jotono phai majak phaibaidi, 19 dopha, 19 jati tongnai, hachal sampha tongnaino ang buma wngwi kobogo, jotono bwkha kaham bai poddo bubar yaphagwi rwbaigo. Nirokni nok nukhung twima twi tortwi nok nukhung hain tongbaidi. Khumbar motom twi motom sai tongbaidi. Chati chwngsa twi chwngsagwi tongbaidi. Kebo bwkhago dukho ta nangjakbaidi. Hwisok nwi rok ta walailaidi. Nwng hakhe samani bagwino hai wngwi rok hinwi hwisok nwi bo kisa phano ta walailaidi. Khusi khe tonglaidi. Ama khusi, chwng khusi hinkhe chini ha bo khusi hwnwi uansuk laidi. Jotono kha bai khuk bai kha kaham bai ani bwsarokno ang bachaina ha, ang Tripura hani buma wngwi nirokno ang phiyok bo rwsinai. Ani twmani hwnmale ani bwkha agat nang pai ha, bosomoti hago mwktwi khikhlai pai ha, songsarno tek khaigwi tini Tripura ha kwmai tong ha hwnwi ang yaka kala ha, ang tei yaka osloliya. Haini bagwi joto bwsa bwtwino sagwi khum bubar motom twi motom salaidi, jotono ek hwnwi khakadi, jotono Santi Lokhi amani okni chwng kophloi phaimani yagrani dudno ma chaliya wng tong ha chwng. Segwi chini yagrani dudno bo chwng chanai hwnwi joto uansuk laidi. Tabok hwnkha hinkhe ani bwsa bwtwi rok Tripura Sundorini bwsa bwtwi wng tongwi nirok Debrani dudno chai ma tongmani bagwi nirok alada wng tong ha, haini bagwi yagrani dudno chadi, yagra yaktwi samung tango. Aswk khe joto ek wngdi manai. Ang ronai hinbo gosai tongo, dormo samung tangwi tongo. Ani Rakesh babano asirbad rwkha, nwngbo teibo hangwi thanglang si thung hwnwi. Paikha rwno. Hwnkhe tabuk khe oro.